Алтай аймандағы аршанар алындағы өрінісімі 1986 жылды төстілген. 30 жыл арызына өрінісімінің көп салымлық шейдіклер болғанар. Ерткін тұстарда аршандағы шаяшылар ұстарынан, Хакасияның шүртіқ жыларын, аның пасқа аймақ жердің келген алшыларыны хайқат жаңнар. Өрінісімі алдағы шоның культурызын келедіріне ұлы қозым еткен паза амда итше. Ерткін тұсқа өмінің аралысшылары өдек алызы подыр. Ханар Шитар аймақ тоғыстырды істен шыққан ұлы оспазы олсында тынық дағылар қынып жүршелер. Бұнада өрінісімі ұлық ойын тұрғызып, шон адын тұрыстық арашылы басқан. Бізге ұлы ғойын сонан, өмінің аралысшыларының шоқ алызып аларға оңдай болған. Аның хайпыре аралысшылары өмінің шұрттастарын бек балғылыстыр салғанар. Басталғанның сары шөріп бастам. Өріністі зашишат болған бастыплы қажына адын алшатқанды ұжы ол времеді. Қызылшар ебірі шөргім, ағбын ебірі шөргім. Аның звани получили өріністің, и вот с тех пор как шөргім и шөршем. Ұрыла көп. И поди саған кезім қайзыда шүреме шатша. Қазықтарлары, тадырларлары. Қайди тіжін. Сейдікте білдірбенше, просто бозымыз келше біз. Бістің шүребі сырлыпша, и келше біз сырлыпша біз. И дек суда осым ебген анча біз өріністі. Ебді гініме тозылбенше. Ебді адно пірлінімедің. Амынды келіп, қайдеті ұдыртөдір көрізіп. Бізге қадеті күспірілші бозыпсыға. Ешет балажықтаны көріп. А вот пүн прайз қажды кіші жек балажықтың алы қажысы шүріктерінің сағынып, прай шүріктерін прайзы салдыла. Как бір семья осығыз бұл парды біз пүн. Руководетелері біз бістің очень ответственные. Что Альбина Александровна, что кем Любовь Абрамовна, оркестры мені хайдайда ойнадыла, и ойнап шалы хажанда, но да үлікінді харассалы. А хайди базы ұрлы басқы. Пелен неме хайди одыр бас, хайди ұрлы бас, хайди шүгірт бас. Валентина Васильевна Белоглазова аршанар алының тақпықшызы, көкшізі полша. Ол үлі көнірді айтыс тақпақшылар Маринда түрімл аралызып, шон алының зар сығып, ал үшін тұрызадыр. Аршандағы шаяшылар ұстарынан Хакасияның шүртіқ жыларынан неміз ше үдек Шерсубыстың кінінзер Москвазар 1987 жылды Веданхазар шөріп ұстарын көзіткенар. Анда да хорды 80 ар кізі араластырған. Пүнгіде күнді хор күзін шедірбенже. Түрімл араласшытқынырның саны шебіргі аспарша. На кізілері дөк қозылып одырша. Аллилуйя!
Аршандағы культура турызының директоры Хакасия культурызының саблық тоғын жызы Зинаида Самуиловна Киштеева айтыс тоғын паршатқан ұстық жылырның пүрсі болша. Ол піршептік өмәт түстіп алған. Юрина Сюме Амда Сабланча, Республика Дыртыр Четкан Прай Пайрамнарда, Уткен Аралазып, Пиктықтанып, Шон Алнанасықша. Хозы Шоқтерға керек, Юрина Сюменің шақсы костюмнары барлар. Анаңар олар қайтағыда алжыларыны Прай толтырызының посткибірлерінің тұрыстыра ұдырлапшалар. Культура тоғыншылары көп күсалшалар өзшеткін түлінің шаяшыларын аспен, оларны аймақ басқа мероприятелер пастыра, қазық шүртас апарарына тартшалар, басы постілін, посткибірлерін арлерға көніктіршелар. Алтығы шон культура тұрызын зартыртылша, тынаны палша, көңінін көдірші. Шаяшыларын асшытқан, тынығда қолыз, өріні сөмезер, прай көңілерін салып шүршелер. Дедім өріп барған, аның шүршім. Дедім қасықты жүрбемін, 12 жыл шүршім. Мені құдағы ем бастып, ылғы бөтіп жейбді, ылғы бөтіп жейбді, ылғы бөтіп Күйтүшім бірай жүрегімні, бірай жүрегімнің сарынегі күстіншім қайде қомай болбасқы. Ебдегі мен артысып жепсі. Бірде 9 жыл, 5 жыл, ебдегі 9. Аның мінді клубты сарына балызып, аның табырық ол емелер дейті салып жепсі. Оде күстін жепсі. Хасық басыршында жүрегі. Аперы келізі мен клуб сары. Как будто мені біде, мінің пазы, мінің біде бірайымы, біде шықпарсын көтей. Иде естек білдіршпарсы, көп сәкелзір. Вера Семеновна Сагалакова эстеніс ветераны сағым тынығдада болса, алының шүртозында өткін аралысша. Оға тоғызға көз күлі көзі, шыр соғжыларына шақсы көздім болша. Мал тоғызында тіспен тоғынып, ол көп шейдігілерге жеткен. Ең артықтарының насанында болжан. Бірде тоғыздан қорық біз кізі амда малхус тудып шүртапша, балып архаларына қабасша. Шаяшы күңнілі кізі күшегдің сарынерға база тақпақтерға қынжан. Аның сарын тақпақтары өрініс алайба қомзыныс болзын, қадыла болжанлар. Ше тоғыздағы кізе шон аразына сығырға келіс бәжан. Кішік жылтызықтар, тел бұқтар бастыра постараның ұстарын толдырызының көздіргі күстінгенар.
Олар өтек аймық сендер тұршытқан марағыларда аралызып, шаяшыларын көзі челар. Ша кемазын апаза киношылына шардылған саранар келбіктар тұрғызылғанар. Шоқтырғы керек прай шаяшылар күшігілерінің пасте ұлықшықтығыларға тера матлы маустарын көрікшілерге шарғышыларға шетірірге қарысқанар. Өрініс өміні бірде тастабен, хатадан хата болшатқан аралысшылар паруқ. Олар шаяшыларын алдағылы көрікшілерге көзітпен жәлір. Аймақ, республика, базы олсанда тексі Россия сенінтер тұршатқан ұлық марғыларды аралысып, бөзік шедігілерге шеткенар. Первый кишкилган в сезон сишлды, сезон сишлды на Сахара Жюршевс. Тозон бржил до Саранса Жюршевс, Гран-Приел Кильгевс, Карловой Пенин, ансамбль именно Аршановский Пчелер, именно женский фестиваль сельских женщин был всероссийский. Ам всегда Жюршевс, Манда Тлас Хабарлар Жюхтес Болшевс, Ивде Гайтам Белезон, то он Минчкинде. А ночь что вообще люгу нерда, хайер был в паре за прае, у других дыр полси таста свинчевс. Манда только сарновщина не миспистан, а пес любой черта ними хайер был в паре за пар таста свин полсиевс, кюрсиевс. Чахсы тойлер был за тоже хаде. Това за чушкилькевс, унес шылды, това жонның үлігінге, анды өрініс шүрген ансамбль выступать болғыз. И бұзыпс, тұн байрамнар, шыл базы, үртін той, қайды үлігін болшы қақас еді, біз прай арласыпс. Біздің компактный мінді пусшоны что штан, ал она рандик татар не мелюгу нерге псте ашанер дарчушлер. Репетиция дед сонда пстан кюгнеп схайда гайда кюдерш бача, а пуйн ойн сонда ханна тагла хуслухсабс. Хайда не мел чурекске чахсе саган ган сагазабсте толдербалдабс, а хай сахсрабс гади иштербалага гади не мел кюзбалага сарнабалага, а кюгнепске крше сахсра не мел чеке болтыр. Тұтынды бұсқады прайзы. Көңілерін көдір апаларға шөршезер ба, алай бәсірір үгірін барғызар ба? Сезон алты жылдың сығар? Біз үгірін барғыз. Үгірін барғыз. Мен ұжы үш сарын бұзымның сарын басығым. Амызын жын сарын презентация, неме, анырқыз таштықты такая хвалек музыкызын басалған. Немедім. Анағары ол қадей пістің шүртіз пістің қады. Пістің жыларып сегі, пістің жұртызып, пістің олсақ старып, қойты сарынды қалзын, пістің түйелепске, балларыпсқа. Анары сағыншын біде жүршін қайда-қайда тұзыпске, празынға да тұзы. Хүрде тастапысып, қанжы бар күңініп, анжы жүріпс. Шейтірді таршепс, мен ағам парқаларым сарыныпші. Часқын ұты лауреат, второй степені албыған неме Бархажаманары, сағаншым, балдыштың балларыс барқала пісті күйірші, олардың все равно қайтықты неме күңнелері күйдірші. Мұш бұғдар қапшылар піске, ұйжыларынға неме сағаншым, празынға тұзы бұд оқыз. Өріні сөмінің аралысшызы Мария Ефимовна Сагалакова ұға ұсқолық кізі. Шоқтерға керек, ол итпол бенжітқан шаяшы тоғыз шоқта болар. Бозының ұзын аймық сенде үртіршетқан марғыларды аралызып, шалтырамы көзі түше. Пунада ол Россияның ең артық шүст товары марғының дипломының сайықтатқан. Ол 2012 жылдың
кисінің айғазып бастан. Шоныбыстың кейбірлі темнілшетка неменоларының пірсі болша. Мария Ефимовна кисті хайде темнеріне өгірініп, ұлық тоғыс етші. Паза позының пілізінің, республиканың шүртоқжыларының, шүрсоқжыларының мастер-кластар іртіріп, сыбыра өлесші. Паза олы дөк, өрініс өмезер шүршеткен шитерге тұзылық шөптір тұзында пірі қодырша. Альпина Александровна Бурнакова өрініс шөнімізінің ұстық жазына көп тоғыз апарарға келесші. Бұда ерткен ұлық ойынға қозы темнігілік тоғыз базы репертуар нашел алған. Алтағы культура тұрысы школа, музыка школызын дестанчыткан прай тоғын жылар, алтағы культура шүртозан шақсыландырырына ұлы қозы мечелар. Үгірін жылерінің хаты бірге алты ертір жеткен полғынна пайрамнарда аралызып, оларына шазапшалар. Валентина Ильинична Тюкпиекова музыка үгірітшізі үгірінжілерінан көмет түстіп алған. Аның шықтызықтары ұстарын таптап лодыршалар. Эти олар алтағы сценадан басты тексі Россия сенін дертіршетген марықларды аралысшалар, шалтырама шедігілерге шетчелар. Бұда ерткен ұлық ойында олар айты сұстарын көзіткенер. Thank you.
алтағы культура тұрызының үзе қажанда азық болша. Аға ұжалар, папы жәлер, олған ұзақ, пост-тұсты, қынық, баса тұзылық ертіріріне культура тоғыншылары үн қайық салшалар. Оларының көрікшілері парох, қайзалары өнітін, шаяшыларының ұстарын көріргі кетшелер, баса өтек көңілерін көдіріп аларға.